Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai ena yakavi ni Vakadromusiga nikua, oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veiqaravi voli ena noda vanua. E au nomuni itokani Mika Qalobula. Qo Demesi Kakaya. I vo tukamu. O Tutua e vakila o koya na ivacu na iteki ni ose mai Nadroga. Oi, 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 oi. Ni bula vinaka, cola vinaka vei kemuni na turaga, marama, dreu ni veitokani voli mai na kena lai qaravi tu na Hehe Via Sevens. Right. Mani nanuma tu o Tua me bau cegu vakalailai. Au sa vaqo, io, vinaka vakalevu sara na nomuni dau vata voli mai na yakavi vinaka nikua. Loteka o koya o iko? O yau vei kemuni na wekada, dua na ka na noqu marautaka na Hehe Via Sevens. Sa qai vakadua meu gole kina. Right. A lai veiqaravi tu, veivuke tu na kena ivola ni vula. Dina sara. Kena tokoni tu na kena biu mai na veimacala ni qito. Io. Ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Ni yabaki vinaka oqo. Right. Au na vakabula vei kemuni ni bera, tou na qai rogoca tou na gole. Donu vinaka, donu vinaka. Tou na liu mada ga ina Super Rugby kei na veika eso e qaravi. Right, vakabula tale vei kemuni ni sema tu mai ena yakavi nikua, loma ni basi, taxi, na minibus, golegole lesu tale tu ki vale. Ena kena suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka edaidai, keirau sa vakabula tale vei kemuni. Basi ni Tamadra Levu, Volada, qo na basi ni DCs na Nepani. Io. Vakanuinui vinaka tu yani, otioti ni tiriva ena yakavi nikua, basi tai vulavula, kalougata na vuku ni veitokani. Vata la kina na basi ni Vunidawa. Veiseni na ono na kena draiva vata kei cei? Mosi. Mosi, bula vinaka, kena check out, Vax, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi nikua na basi tale ga ni Waibau, vei Solo, basi ni Taciroqo, vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni veivakaleleci. A cava ni kotikoti qori Tamadra Levu? Oh, go side down, leave the back. A cava na flat top. Oi, flat top. Io. A cava, leave the back? Io, flat top, leave the back side, side down. Sideways. Io. E cava taro kena noqu. Sega, maca, au rai sa dede, au qai raici kemuni tale ga mo ni koti vaqori. Io. Kemuni na walewale sara tu ga qo. Io. Na ivukivuki kei na style ni koti o cakava tu ga na vakatubula o vakacakava voli. Io. Na wale ga qo ni na taba vana sede. Taba vana sede na Vunivalu. Na ivakabula tiko yani vei Tua mai ka vakabauta ni sini yaco rawa mai na yakavi vinaka nikua. Na valevu. Oca sara ga vakalevu koya. Ia, na. Au raica tiko na kemudrau itaba. Mai vei? Na Valentine's Day. E cava keirau na veidomoni? Se, drau taba vata mai na nomudrau rumu, dua na nomudrau rumu. O iko Samuela. Ia, lai qaravi tu vinaka na Hehe Via Sevens, qai namaka me dua na gole mai qo na kena italanoa. Right. O kemuni ni weekend ni vei? Au na siga Vakarauwai, au veiqaravi tu va na qito ni Drua. Na Super Rugby competition, na vakayacori qori koro turaga levu qo i Suva. Na nodrau sota na Drua vata kei na Brumbies. Qito vinaka. Lai veiqaravi tale tu ga i kea. Totoka vakaoti na veika taucoko eratou vakayacora na noda cauravou. Dina mada ni ratou mai druka. Ia na matanimeke eratou vakaraitaka. E solia tiko vei keda na yalo ni veitokoni. Ni na rawa na dua na vanua vinaka tale eratou na cabeta na Drua ena yabaki qo. Dina vinaka, vakanuinui vinaka vei kemudou na cauravou, o Brumbies ni timi rawarawa. Io. Koya e dua toka na timi tagane mai na wasewase mai Australia. Dina sara, dina sara. Da raica ya na yabaki sa oti lai semifinal tu na Brumbies. Io. Ia, sega ni vakaotaka na nodratou vakaraitaka na cauravou ni kedatou na taukei ni rara. Qito vinaka, veivolekati na kai. Sa vakanuinui vinaka tu na macawa oqo vata kei na sota tale kei na matimi. Soli na cocovi ni qitoqito vinaka vei boy mai Northland ya, o luvequ ya, o Elia. Right. Buffalo, vinaka vakalevu sara na qito vinaka vakaraitaka. Gone ta mai Korovou, Edward Park qo. Ni ra tukuna ra gone mai Korovou, ni o koya nona nickname o Buffalo, e? Io, Buffalo. O cei qori? O Elia. O Mikaele. Dau yacana tu na timi ni Waimaro, mai Dakuinuku, mai Naitasiri. Dau nona nickname tu, na kaukauwa ni siviti tu vei koya. Io. E vakayaca ga o koya na keria nei Batsipai. E, vakanuinui vinaka tale ena yakavi vinaka nikua qori. Tu mai vei na keria Droto qori. Kalougata tiko na vuku ni veitokani. Vanua cava ni veisemati voli mai kina ena yakavi edaidai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Sa vinaka ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni dau vata voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua, dua tale na yakavi vinaka, yakavi ni veiqaravi. Moniti tu na vanua, sa mai cava na kena imatai ni siga ni veiqaravi. Io. Sega ni vakaotaka tu na noda veitosoyaki vei iratou na yadra bogi, sa qai imatai ni nodratou siga ni veiqaravi na macawa oqo. Dina sara. Vakanuinui vinaka ena Viti FM. Talanoataka mada na nomudrau lakolako sobu, drau rumu vata kei Tutua. Yakavi oti na Dredre Ga Mo Cegu, lotu levu keirau sa pai sobu tu vua mai Pika i vanua ni cakacaka o turaga Dreu, Dreu Marika. Io. Gole sobu na lakolako. Lako yani na otela, na icili. E olo sara. Otela cava? Dua na otela, Salim se Salim. Salim Street. Salim Street qo ra gaunisala. I olo sara. Yakavi ni siga ya, mataka lailai sa lai piki tale yani o Dreu. O Dreu Marika, lako yani lai qaravi na imatai ni siga ni sotasota. Qito vinaka, 56 kece na teams, se 58. Sa dina. Era vakaitavi, timi ni cauravou under 20, vata kei ira na timi ni gone yalewa. Matai ni siga, lai dua toka na isevusevu i Laselase. Oi! Keirau suka na matanisiga sa kele tu boro tou na gang ni Coke. O, na bogi ni Vakaraubuka? O mai Tauya, mai o Ju. Ju na turaga ni Waivu, mai Rewa. Sa dina. Vata kei dua na cauravou ni Lomaiviti, dua tale ga na gone tale ga mai vei keitou Vanua Levu. Sota cala vata na Any Style Bar. Any Style Bar, Vuka 11. Sa tukuna keirau me keirau sa tau, baleta na job tale mataka. Io, io, io. Erau tatau mai, keirau. Dua na job vu, ka makawa qori. E, ka makawa rara. Sa lesu mai keirau mai toka ya. Mataka lailai. Qai veimama na 4, keirau sa yadra, keirau masu. Dua na kena lotu. A vakarau tale na karua ni siga ni veiqaravi. Sa dina. A tiko dua na kena matagunu ti. A lai qaravi sara na Vakarauwai. Io. Lako tu ga na ni Vakarauwai, na vakabula tale tu ga vei koya na draiva ni cava? Draiva ni cika? Draiva ni lori ni FRU. Se caka tu na qito sa lako mai o koya, mai, mai, tau, mai, mai. Dou mada ni sivisivi vei kemuni qo na gang ni. Dou cava tu, vakabula tu vei Na, kei ratou na liga ni veiqaravi ni timi ni Navy. Io. A ratou tu tale tu na siga. O mai tau, turaga ni Cautata. O, isa, dou bula, dou bula, dou bula. Ia. Sa gunu yaqona vale i ka, au mani tatau vei koya, baleta na itavi e tiko. Lai qarava tale oti ya. Se caka tu ga i ka, ratou sivisivi tale na gang ni soqosoqo ni referee. Oi. Dua na bilo, dua na container. Oi. Na container ni takeaway. Io. Tavutu. Na cava? Na yaqona. Siloma. Siloma vei au. Io, vei iratou, e kavu na mataqali gunu yaqona. Io. O yau lakolako tu ga cegu. Oti sa qai gunu, sa maca, sa qai sinai tu noqu sumu, sa qai tolu tu malu. Eratou qai nanuma tu ratou, deu sa na via vakacala ka se cava. Io. Au vaqo, isa, dou vosoti au, au vatu ya na noqu vakarau ni gunu yaqona. Ni dredre tu ga o Junior. Toka isa. Au kerea na nomuni veivosoti Ju. Io. Vei mai tau, kerea tu na liga ni veiqaravi. E cava, vakacala ka? Au sega ni vakacala ka. Io. Au qai gunu yaqona tu ga na iotioti ni bogi, au sa wawale sara ga. Na bogi ni Vakarauwai? Io, lako tu ga mai, keitou biubiu ga mai, biu na kaleda. Noqu lako tu ga mai ya, tarai au na aircon ni rumu ya. Kidru. Sega mada niu kila niu sa moce. O Tutua? O Tutua ratou se on tu ga yani. Oi. Keitou gunu tu ga na hotel, dua na vanua vakarautaki tu i ka, e caka tu kina na grog. Qai yadra mai, oi, sa donu. Au tu iko? Isa, noka, wawale sara ga, au sa lako vata noqu lako mai Sisili. Tarai au ga na aircon ya, bu, moce sara ga. Sa dina. Vakavi cava? Yakavi na pizza. Yakavi ni siga ya, au qai lai kana mataka lailai. Au qai lai kana mataka lailai. Au totoka vakaoti na veiqaravi vei ira, au mada ga au vakavinavinakataki kemudou na noqu turaga, marama Dreu. Io. Mai na vanua vakaturaga o Nakekevia, ena tikina vakaturaga o Waicoba. Right. Ena totoka ni veiqaravi. Kana, na veikauwaitaki, na wai ni vanua, na transportation, na veimaliwai. Io. Totoka vakaoti vei Dreu Luke, io, vei Dreu Semi Degei, vei turaga Dreu Marika na tournament director. Right. Vaka tale ga kina vei turaga Dreu Yato. Kei kemuni, vei iratou na runners. Io. Vei Dreu Varo, vei Dreu Kaka, kei rau na drua na Hehevia Twins. Right. Sandwich Twins, vinaka vakalevu sara. Na vei Talanoataki rau mada na drua ya, ni rau ulu vakaviti. Rau ulu vakaviti rau na wekadatou qo, rau na ga ni Peceli Yato. O, dou bula vinaka, right. Totoka vakaoti na veiqaravi, au qai se au kila leca. Au nanuma ga au dei vosa tu ga vei dua. Io. Yakavi na gauna rau sa mai tu vata kina au qai kila ni rau drua. Na cava tukuna tiko, vosa lo? Vosa lo me ratou a cemuri au na Dreu. Na veiqaravi ni keitou veivolekati toka, au tu ga seni matamata. Right, right. Kei ira na veitimi eso ka ra gole yani, timi ni Viwa Rugby, qo na timi mai Delaidamanu. Oi. Bau tale ga kina matatimi ra gole sara mai Vakayawa, e. Matatimi ni Yasawa. Ratou gole sara mai dua na, mai Yasawa, e? Io, io. Ratou vakaitavi tale tu ga na siga ya, qo na timi ka tokona toka na ma o Jiuta Wainiqolo. Sa dina. Ratou qai mai rawata na uluicovi na SR Ubuntu. Ui. Qo na timi nei Semi Radradra, SR nona initial. Io. Ratou levena toka levu na cauravou ka ra dau qito wavoki toka ga qo, vakataka na cauravou ratou qito na timi Lavidi. Io. Final kei na matimi ni Fresh Navy. Sa dina. Toro ka kemudrau, au sa waraki tiko toka ni Under 20 qaqa kina PSM Flame. Io. Na marama eratou qaqa tale ga na matimi Flame Women's. Sa dina. Totoka vakaoti. Io. Na qai na Au nanuma qai na moce tale. Moce tale me. Vakanuinui vinaka na dai na ka moce. Donu vinaka. Kona veitokoni nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Io. Na wase ni gauna ni vakadromu siga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, Celebrating 90 years. Qo na nomuni itokani Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Ni vinaka tu yani ena kena vakayagataki tu na veiyakavi totoka ena yakavi vinaka nikua, osooso tu na gaunisala, vakalevu tu na traffic jam, vanua cava ni sema tu mai kina, tolo ni gaunisala cava ena noda Viti, mai na yasayasa vaka. Io. Ni bula vinaka mai Lautoka, mai Nadi, mai Sigatoka, mai Rakiraki, mai Tavua, mai Vatukoula, vakanuinui vinaka tale tu ga Ara na Yadra vei kemuni mai Rakiraki ena 92.6 na FM. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na TikTok account ni Viti FM kei na YouTube channel, sa vagolei tu yani kina na vakanuinui vinaka. Au dau rogorogoca tu ga na multi skills, se na vosa qo na multi skills, e vosa rabailevu. E dina. Kei na teamwork, e rawa ni rawati kina na ka e sega ni dua me rawa. Multimedia. Multimedia qo na veitaba vakaveitalia. Ia, qo na teamwork rau qarava. Io. O Dreu Marika. Io. Vata kei Neumi Moce-Tadra. Sa dina. So na motoka na kena balavu tu ni kena cici tu mai sa lai yacoyaco na gauna. Io. Sa vaka lai dredre tu na kena tosoi tu na qia. E dina, e dina. Vata kei na iuli, ni sa motoka makawa. Right. Rau qai biuta mai. Io. Mai Waicoba, na tikina vakaturaga o Waicoba, Sigatoka me mua mai na ilakolako. Na gauna ya. Draiva o Dreu Marika. Io. Veisau qia tu o Neumi Moce-Tadra. Qo nona brother o Maikeli Moce-Tadra. Io, Maikeli Moce-Tadra, noqu obi qori. Io, na dauqito. Nona brother. Ni tukuni na gone sobu kina vaqo, vaka ga ratou lesu mai na sisili. Io. Na buno, na ka ni veisau qia, kaukauwa na qia. Io. Dua sa okay, nomu na qia. Ni manual, manual. Sa rogoca vaqo vaka me sa nini na. Sega ni kila tiko ratou ni o kemuni dau veiveisau qia. Veisau qia qori na vakalaiseni. Neumi Moce-Tadra vei turaga Dreu, kei na vuvale, dou bula vinaka vata tale kina vei Dreu Marika mai Waicoba mai Nadroga. Bula vinaka, bula vinaka. Iliesa Henibitu. Right. Dua na cauravou qo, cauravou ni Narewa, Waicoba, Nadroga. Right. Qito voli mai Japani, o na vakanuinui vinaka tu vei Dreu. Vinaka vakalevu sara na veitokani vinaka ena sotasota Sigarua. Right. Ni kena qaravi tu na qito levu. Io. Ni na Hehe Via Sevens. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni totoka tale ga, au veiqaravi tu ga qo ena korotoraga i Suva. Ena vuku ni qito ni Drua ena siga Vakarauwai. Dua na ka na lewe ni vanua. Io, e dina. Da vakaraica toka ni, au mada au nanuma de na lala rara, e. Io. Vaka na veiyabaki sa oti. Sega ni soti sara ni dau tawa ena qito na siga Vakarauwai, siga oti qo, ni tawa na rara, qai tawa na tuba, sa qai carubi tu na gunu, e. Ko na dua na mataqali gunu ya e soli wale tu i vanua ni, au divi kemudrau sara ga keitou tu. Gunu cava? Na gunu valagi. O. Io, caka sara tu ga mai na vanua ni Sarakitu. Mo kitaka me keimami raica mada na bulin bela. Sega, e sega ni macala, e tini koso tu mada na qito ya. Au sa vaqo, qo keirau tu kina veitacini qo. Io. O, sega ni macala. Lako kina ko na volavola ni ga ni Aisea, na summarize. Ia, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara vei iratou na noda matatimi, io, ratou sa nanamaki tale ena vuku ni qito ra ka tarava. Io. Ena macawa qo, ena vuku ni kena mai vakacavari na sotasota ni matai ni wavoki ni Super Rugby ena macawa sa oti. Kawalu tiko na gauna qo na noda matatimi. Right. E? Donu. Kawalu. Dabe tiko ni kawalu ni tutu. Ni mai cava tiko na imatai ni wavoki ni sotasota ni Super Rugby ena macawa sa oti. Ka tukuni tiko na qito ka tarava ena noda vanua, ena vakayacori mai Lautoka. Double header. Rau na sota qito tale tu ga kina na matatimi ni nodatou Fijiana vata kei na matatimi ni Queensland. Nodatou, ia, ko na vakayacori noda vanua, e? Vakayacori noda vanua. Ena qito ka tarava na vakayacori noda vanua. Ena vakayacori mai Lautoka. Sa na watch ko vei iratou na vakailesilesi. Ke ka me rau sa na kau mai kina na veitacini qo. Na kemudrau dau meke. Sega, e vinaka tiko me so dau meke, me drau luva sere, drau qai, mo drau meke vata. Dua na itaba iko vakauta mai vei Samu na siga. Sa dua na ka iko na nomu dau liu muritaki nomu tutua. E sega. Ni taroga mo ka cava caka, o tea mani tabaki tutua. O tabaka lo. I vaka mo tabaka lo ena dela ni varokoroko. Mo varokoroko vakacava? Vaka mo tabaka me kua ni rogo, silent vibrate. Keirau raica ni qo sa kani mango skin wale ga na siti vulavula. Kani mango skin qori na caka achar. O, kani mango skin qori na caka achar. A vaqo, au sei, cava e tabu, qori kani mango skin, au kila rau lesu na gunu mango skin la. Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na dau vata voli tu mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na digitaka toka na Dredre Ga Mo Cegu. Ia. Me itokani sega ni qaravi itavi. Duidui na vanua eda veitokani voli mai kina, vei kemuni na sema tu mai na live stream, na vakabula tiko yani vei Tami Mateo. Vei Vakusimi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi nikua, ratou sema tu mai qo mai Blenheim, mai New Zealand. Vakanuinui vinaka tu yani na yakavi edai. Na vakanuinui vinaka tale tu vei keda na itubutubu, nodra nanumi tu na isolisoli. Right. Ena vu ni draki eda donumaka tiko qo, tau tu na uca, qarauni ira na ualuvu, na kui ni uciwai, na vanua era dau takosova, lesu mai na vuli. Vasulumi tu na isulu, veiganiti kaya kei na draki eda donumaka, katakata, gunu wai tunumaka, me ra veivuke toka na nodra bula ena veisiga. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka na yakavi ni vakadromusiga nikua, tomani tu na Dredre Ga Mo Cegu. Otioti ni kena iwasewase ena yakavi edai, da vakavinavinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni. Dua na iyaloyalo e qai wavoki tiko na mona livaliva, o qai raica tiko mataka nikua. Ni na veikilai tu ga kina o kemuni na dau vakamuria. Ia sega, o raici iko ni o vakadagava tiko vakabalavu na mataqali na gone na nodatou vakacabisiga. Okay. Ena kena wiri tu na wiri ni cagi, na cawiri tu na iri ni cagi. Sega ni cabo tu va na PowerPoint. Ia e cawiri tu. Qo e yaco tu na ka qo vei kemuni na sema tiko mai, mai na dua na vanua ni cakacaka mai Wailada. Na cava na nomu rai o iko kei na nomu dela ni vakabauta? Au na via tarogi kemuni sara ga kina qo, Tamadralevu. O yau taro tiko. E cava na nomu rai ka? Na cava e yaco? Na cava o vakabauta? Na cava o iko raica? Na cava o koto mai kina na ulutaga qo? Sega, baleta au a biuta mai na nodatou Facebook page. Au vakabauta ni levu era sarasara tiko mai. Era sa na raica oti ena post au a dreta mai, au mai biuta kina. Masakati e a postaka tiko ya. Au sa mani postaka kina, au via tarogi iko, baleta o iko vuki rewind taka tiko. Au sa cava na ka ga au raica ni a vala tiko na wiri cagi, sega ni coba tu na PowerPoint. Au kauwai, au kauwai, au vakaraica tu kina baleta sega ni normal, e? Io, sega ni normal. E sega ni normal me dua na wiri ni cagi me cici wale tu vaya ni sega tu ni coba na PowerPoint. Io. Ke vavo, kevaka e kaukauwa tiko mai na cagi mai tuba me qai wiri tiko na kena velovelo, e? Qai ya na sega ni iri ni cagi lailai. Io. Koya na iri ni cagi levu. Industrial fan. Right. Ni cawiri tu vaya ena dua, e vaka me tukuna tiko koya post tiko ya. Tukuna ga ni o iko ga ko lai wiri tiko. Vaka na yalo, na yalo, e. Io. Sa toso mai na yalo, me sa. O kemudou na vu. Dou sa lai veiwiri. Keimami ni sa vaya, keitou mada ga, o noqu yaca, na kukamea mada ga o quraqurulaka. Boy. E qo na mataka ya na ka lailai sara. Kena ibalebale na ka kaukauwa kece ni quruta. Na kukamea o quraqurulaka, na boto ni sauloa, o nunuva, e maliwa lala kece. Io, ko na mataqali. Io, au druka vei kemuni, o ni taroga mai dua sara na ka somidi. Sega. Mo ni qai taroga tu mai ni o ni sa lesu vei vuravura. Io, au tarogi kemuni tiko, baleta kemuni o ni sega ni tekivu mai. Ni o sega ni tekivu kila tiko mai na ka qo, vata kei na nomu cakacakataki iko mai. Io. Mo vakatovolea, mo na kila na veigauna kece e cabe kina na vula kei na kena dromu. E, da raica tu eso na ka e yaco tu na noda vuravura. Dua tale ya, ko na bilo. E toso na bilo. E sa bau vakadomobula, e so tukuni ni vesu kina wai ni culacula. Ia kevaka me vesu na wai ni culacula, ia sa. Na lori na wa. E lori kina na wa. E sa dua na ka ya me toso na bilo ena dela ni teveli. Ni sega ni da raica tu yani dua na ka, e cava mada na nomu rai, vai. Ni o koya e viritaki ga mai cake, e tu tale tu ga i vuravura qo, e? Io, dina. Da vakanuinui vinaka vei keda na da lotu sara vakalevu. Io. Ena gauna qo, vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na noda ni veitokani voli mai vanua tani. Vakacava ke sa soli vei iko dua na isolisoli mo qaravi tevoro? O na sega ni ciqoma. Baleta? Baleta na rusa na kauta mai, na leqa. Na rusa ena sega ga ni baleti iko. Ena kena revurevu na tara na tolu kei na va na itabatamata. E levu era sa kunea tu na kalougata qo ena nodra qaravi tevoro. O ni vakila? A sega, iko kena tau, iko turaga rairai vinaka. Boy, vinaka cake mo dravudravua. A? Mai na cakacaka qori. Sa kua sara ga. Io, na cava qai lai gunu yani kina o tutu e nomu vale? Io. E lesu mai, e na bula ni lala ena vakatawani mai. Ka sa vaka, sa sega ni tawa na vinaka, sa na tawa na. Gole koya i tuba, me gole i tuba, me lesu tale mai vua na vunimaqo. Vakila koya ni tawa tiko na vunimaqo. Ni yali vua na kauveilatai. Kevaka me tiko vei koya na kauveilatai. E kena ibalebale e tawa tiko na nomu sala ni vale. E tawa tiko na vanua kece i Viti boy, e tawa. Iko ga qori, iko tale ga qori bale. Na leqa levu ga ni o koya ga na vua tiko i loma sa vakatawani iratou mai tuba. Au sa vaqo. Na cava vuna, na cava e vakavuna tiko na ka ya? Na cava? Na nomu itikotiko. Na vuna vakavuleqa tiko vei ira era gole. O kemuni tale ga ni a bole vakila kina leqa? Ai, au sega ni vakila dua na ka. Sa raica kena ibalebale iko tawa tiko. O iko qo me vakatawani tiko. Sega. E, sa lei. E, na totoka tu na ulutaga ni vakabauta na vu. Io. Right, vakamacala mada kina Tamadralevu. Na vu, o ira era se bula makawa mai ni se bera o keda, e. E, au dina, Junior. Junior, vei ratou na gang ni Coke, mai Waivou, mai na, ni rogoca qo, sa na qai lutu mai gusuna. Io. Right. Ira, na vu o ira ni, ira duatani, ira mai, ira tale ga, ko era viritaki mai cake. E dua sara ga na vu, koya na vu levu duadua, koya e tukuni ni vu talaidredre, na yacana o Vude. Tua. Vei kemuni na noda ni veisemati voli mai na yakavi nikua. Io. Au kerei koya saka na yaca ni bete. O Father Michael Radua. Io. Mo ni gole mai cakacaka ni mataka. Sa vakalauraitaka kemuni na valutu. Valutu cakacaka na Moniti. Io, Moniti. Right. Monday fever. Io. Monday fever. Kalougata na nomuni veitokani, marautaki tale na yakavi vinaka nikua, da veidredrevaki tu. Right. Ni se tu na icegu ni bula, vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni dau vata voli tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Qai namaki tu na siga ni mataka, sa vanuinui ni na tiko tutua. Io. Na lesu tale mo de, me rau na qai mai sota kina o Vude vata kei Vuma ena siga ni mataka. Qo na nomuni itokani o Vuma kei Vumi. Edai ena bogi ni mataka qai namaka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ko Vuma kei Vumi. Na vale sara Punjas celebrating 90 years. O yau Mika Qalo, bula. Demisi. Ni moce.